Assalamualaikum sahabat Al-Kazam dimanapun kalian berada, semoga sehat selalu. Jadi kali ini aku kasih tips untuk kalian. Tips apa ya? Kita mau coba bikin probiotik madu ya, probiotik madu. Jadi madu ini bisa kita kreasikan menjadi banyak resep yang pastinya menjadi booster yang lebih luar biasa. Caranya gimana? Mari kita saksikan bersama. Jadi pertama kita bisa menggunakan buah. Kali ini aku menggunakan buah-buah ini ya. Bisa kita zoom. Ini adalah buah nanas dan ini adalah buah pepaya. Teman-teman di rumah atau sahabat Al-Kazam di rumah juga bisa pakai buah kiwi dan yang lainnya ya. Ini jangan lupa untuk pemilihan madunya, teman-teman bisa pakai madu yang murni, pastikan murni dan memiliki kekentalan yang lebih pekat atau lebih kental. Cuma karena yang udah aku buka di rumah ini ada madu hutan, jadi aku nanti praktek pakai madu hutan. Walaupun ini tidak begitu kental ya kalau madu hutannya. Oh ya, mungkin teman-teman di sini tanya, ini kok ada apa ya? Apa ya ini? Kayak gini ya. Ini tuh madu sarang. Jadi ini ada sarang, kebetulan kemarin sarangnya masih ada, langsung aku cemplungin aja karena di sini banyak mengandung polen. Oke, langsung kita praktek aja ya teman-teman. Pertama kita siapkan wadah seperti ini. Kita bisa menggunakan wadah kaca yang punya tutup yang rapat ya. Langsung kita praktekkan aja teman-teman. Kita butuh telenan sama pisau. Nah, pertama kita bisa kupas nanas. Ini tadi aku sudah cuci tangan dan ini nanasnya juga sudah dicuci. Ini kita potong kecil-kecil. Ini kayaknya kita cukup pakai separuh aja ya dari yang aku pakai tadi, aku potong tadi karena ini tempatnya juga kecil. Seperti ini kita potong kecil-kecil, lalu kita masukkan dalam toples yang sudah dibersihkan seperti ini. Bisa di zoom. Oke teman-teman, jadi kita pakai nanasnya, kita masukkan seperti ini. Terus caranya gimana? Cukup pakai madu murni, kita tuang sini ya. Kayaknya lezat banget ya teman-teman. Jadi ini sampai terendam. Kita tambahkan sedikit lagi. Oke. Ini teman-teman sudah jadi untuk yang pertama. Caranya gimana? Ya. Ini kita kocok. Udah. Kita tutup rapat, terus kita simpan sampai 3 hari. Kalau nanti sudah 3 hari ini kan sudah terjadi fermentasi, nanti nanasnya kita buang, terus kita simpan di lemari es. Ini sudah cukup jadi booster ya. Ini mengandung probiotik yang bisa jadi
hitungannya emang nggak bisa dihitung ya, kata Ustadz Zaidul Abar bisa puluhan sampai ratusan probiotik yang akan masuk ke dalam tubuh kita dengan cara seperti ini saja. Jadi ini kita tunggu sampai 3 hari saja, terus nanti nanasnya kita buang, terus madunya kita simpan di kulkas. Nanti cuma gini aja, caranya mudah banget. Kita bisa pakai botol, terus bisa kita kasih air 1 sendok probiotik madu ini, dikocok-kocok, udah sip banget buat teman-teman. Untuk yang resep yang kedua sama, kita butuh 1 botol atau kaleng ya, kaleng yang gelas kayak gini. Kita bisa pakai buah pepaya. Bentar. Contohnya kayak tadi ya teman-teman, mudah banget. Jadi ini kita pakai pakai buah pepaya, kita potong kecil-kecil kayak tadi. Karena ini aromanya saya nggak begitu suka sama aroma pepaya, jadi nggak pakai banyak ya. Ini buat contoh aja, aku bikin segini aja. Ya. Lanjut kita masukkan madu murni seperti tadi. Wow, praktis banget. Bisa kita singkirkan dulu. Seperti ini teman-teman, caranya mudah banget. Jadi buat teman-teman yang ingin bikin probiotik, kalian bisa langsung praktekkan di rumah ya. Jadi insya Allah manfaat dari madu ini semakin bertambah. Terima kasih bagi teman-teman yang sudah menyaksikan tips sehat dari kami. Semoga bisa mendapatkan manfaat ya. Terima kasih, saya tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.